USA International Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Dito'y lagip di napalabas. Hello? Hello, sir. Kaobisinahan dito ni Mercy. Apay. Kahit ko lang kung mangipakamukin ka, sir. Nga intaray da ito ospital ni Mercy. Ti asawak? Nga itaray ito ospital? Tapay. Manong name da ito yung ti agparparik na kanyak. Idi pa lang nga damadbadlaw kong kasla sakit ti asawak. No kastang ibagak kang kuha nang mapanagpa-check up, kuno damagak, no anyat marikrik na umisam nga okay lang. Nga no anyat nga sakit na yun na awan, kastang ulat sumbat na. Kuhain manong nemi, kastang harod tinapasamak kit nagalalis tuak manong nemi nga napan, iti hospital, tapno amuek, no anyat ti kasasaad ti asawa. Hindi makasaritak ti doktor manong, kiktuta. Cancer? At dan iti stage 4? Saan? Saan nga po no da ito'y nakasapsapa? Ubing pa hindi iti talungan nakmi manum nemi. Sa kalpasan na? Ibaga di doktor nga cancer ti sakit ti asawak nga dan iti stage 4? Papagayam tinggan ng ikan ket may sala nga paset ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Daniel iti probinsya ti Isabela ngayon tayo pinauluan iti kasinsin kano. Hinta ito ituloy papagayam nga ibasa dati ababa nga lagip tinapalabas ni Daniel may isa kadagitin ti pagpilian para iti panakabili ti best letter of the first week iti bulan ti Abril para iti agtutuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026 babayad ka ni Reynaldo Rey Fiesta di Honolulu, Hawaii kendi programa tayo nga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJC Lawag iti pa nang matmaton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II napagabakan yung kada kita kakadakela premyo. Ore manghigyo, wano mabuya yung dato yung makasalita ni Daniel, ingay tumadladenggan, ken buyain, into no aldaw, 12:30, ingay dati alas 2, iti program at tinga lagip tinapalabas, iti Action Radio DCJ Silawag, tapos nakastag at nabimbilis mo lang nga manghiganyo, iti adidog nga panaka-iportray na. Yan, dato kit patikim laeng iting kampanangipay kada kayo kapsat. Kaya nagbaliw pa dito timsong tayo kapata maka-copyright dito timsong tayo tilagip tinapalabas ka alsat padasan tayo mango sa rin dito dito tisaan nga maka-copyright okay timsong tayo dito tindirma nung name ikin idikal man laeng dito kit cover ngamin dito ya kaya siyempre pakishare dito yung live tayo no agda kayo nagbibuya ken paki-like kas pagarigan tasan ka pa nga nakapagpalo iti page ni parang Ray nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award paki-follow ket no iti YouTube channel ni parang Ray tingkay to pakang pakabuyaan iti dayto yung video tayo paki-like paki-share ken ag-subscribe kay kuma iti YouTube channel ni parang Ray nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Okay, madama akot nga gisesya, madamdamalaang ito ituloy dito pakasalitaan ni Daniel iti probinsya at Isabela nga ipinauluan tayo iti kasinsin kano. Apa nga ta? Nga dito title na, kasinsin kano. Nadadaran, intabandenggan dito'y panagyaman kan awis dato'y third grand finalist tayo kaabsat. Napadanan dato'y third grand finalist tayo. Ito, ni Flor de Lisa Rinyen, iti aparatong badog. Ito na. Third grand finalist
iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenced Award Search for $1 Million Amazing Story 2026. Congratulations kay ni Mrs. Flor de Lisa Rinien, iti barangay 4A, Paratong Badok, Ilocos Norte, iti parang isurat ni Reynaldo Dagupion, iti sumatlaing nga lugar. Denggan tayo, deto'y panagyaman ken awis ni Flor de Lisa. Agyaman ako na iti Diyos, tanangabak ti pakasaritaan ti biyag mi, no pa'y naladingit unay, ngem ti ududi na, ket naragsak kami, ket awisan kayo nga agsurat met, tapno mapadasan nyo met ti mangabak. Yan, nagsurat kayo met at nung mapadasan nyo ti mangabak. Nadya iti awis ka na kay amin nga sangapada. Kakabsat kan kagayem. Kagidag birthday tangal daw, tintay man isa rin kablawan. Happy birthday. Kagidag birthday today ito yung aldaw. April 6, Monday, kabsat kin kagayem. Sandila lang ata kitak na jay. April, ito na. Yan. Happy birthday kini Solidad Nilo. Happy birthday king ka, Solidad Nilo. Ito Hawaii. From Albert Nilo and family. Samantang ni Clay Ezekiel Ruiz from Daddy J. Ross Ruiz and whole Ruiz family. Itangal daw April 6. Happy birthday kada kay amin sa kapan. Okay. Awan pa nagbibuya. Adda nagbibuya ang awan pa tinag-comment. Ang kumakita tinaganda dito. Adda awan pa ini. Okay. Comment kayo no mga kablawang kayo. Ma-acknowledge kayo. Ituloy tang harod ng pagayam ng ibasa. Dato'y lagip tirapalabas ni Daniel iti probinsya ti Isabela. May sawali pa yung inte pagpilyan para ti manakabili ti best letter of the first week. Iti bulan ti Abril. Ituloy tayo ng ibasa. Manong name adda idin relasyon mi ken ni Mercy nagbasbasa kami pailaing iti college. Naggraduar kami ket akalbasan ti tallo nga tawen ngayon kang panagtrabaho manong nemi ket nagkalaysa kami. Nadaan kami iti dagos iti bukod nga balay manong nemi ket nagsasaruno dagiti tallo nga anak mi. Adda idin tallo nga anak mi manong nemi idi mamamok ni Nena. Iti may sa conference manong nemi aglaklako ni Nena iti merienda. Diya ka mo, no anyat na kurson na daaken kuana. Naalak ti number na manong nemi aging nga ti karabyan na ket adak iti igid di bahay tinawagag isuna. Umay ka dito gunak. Ket siyempre imay. Idi adda ni suna manong nemi inarakop ko sa ko inamalan di bibig na. Hala, sir. Abay, may ka. Di kahit ng sawen. Kayat nakmat. Diyan malipatan nga medyo sa ngaribong intid mo. Kat banulang day binirian ng 50 lang. Ken gwapo ka, sir. Nga mamukang daan kan ti asawa. Adang asawa. Talupay di anak ko. Ngayon siya ka muna. Anyat na kurso na dakin ka. Kinunak. Kat kada di nga rabi manong nemi inalak isuna iti panakakwarto kiti hotel ti beach resort. Ket ditoy ginunud ko ti amin. Virgin isuna manong nemi 19 years old awan nubyo na ket siyak iti patpatek na. Iti panagawid ko dito sidong ti asawak manong nemi siyempre talungal daw nga awanak kada damat na basamak kada kami. Ket gabot ta makita ka marigatan ti katugangak nga babae nga mga iwan kadagiti anak mi nga tallo nga alikuteg da. Insingasin ko manong nemi iti asawak nga mga halakam ti yaya ken katulong. Imanugot. Tinawagak ni Nena ket kinasarita kanimbag ket kinayat na. Ayat nga sawen manong nemi adda amismon iti balhay mi ni Nena ket maaramid mi ti kayat mi no adda guntaway mi. Dadayawan ti asawak iti kinapintas ti trabaho na, kinaimas ti luto na, ken daydayawan na, iti pintas ti panangaywan na kadagitan na. Aging gaman no naming nga dan, nasurok ka makatawan ni Nena, ket napasamak mo tinday to'y. Nga in hospital dati asawak manon naming ket imbaga ti doktor,
nga cancer, kinaddan iti stage 4. Hindi makasarita kung ti asawa ka. Mercy, Rabidig ti amin, ore magastos ti amin nga orno nga kwarta. Kinawari pa ipustak ni biyag kumaispal kalain. Sanggang ang sangit akasta. Awan ti lalaki ang sangit, kanti nagsangitan. Aping amin di may bagbaga. Aping amin, naikari akasto iti mapasamak. Ang masapang maulila. Digiti duha, untalungan nagta. Masapang maulila iti na. Ngam sa nga bale. Takas obserbasyon ko. Naragsak digiti talungan nagta. Nukas ta nga aywanin ida ni Nena. Isunukan ti kasukat ko ni Nena. Amukon ti amin. Idi pa'y laing. Detang ti pagyamyamanat. Taoray no sa anak pa'y nga matay. At dagos nga kasukat ko. Pakawanan na. Saan ka nga pakawan? Nakam amin nga po Diyos ti amin. Diba? Nakasaysayd na po Diyos. Alain na kun, ngam adda, nakasagana, nga itad na, kasukat ko. Kat amok, saan nang tunga baybayan na kita nagta. Ure na maadlaan kay ton tibukod nga anak. Gusto nga mabaling ka din nga kasaritak. Kasaritak ni Nena. Si Mang Petak nga rood manong name kat dinamag ni Nena noon kasasahad ti asawa. At sakit na ang cancer. Stage 4. Oh my God. Isumatlamat-madlaw kami ti kumput-kutong, di ba? Damagay ko ano at marikrik na lang nga. Saan ko man ka may tuloy? Umay ka. Tayo nakayaban ni Nanang ti katugangak na. Subalat pa ng makamuka na itupin. Kaya't nakamakasalita ti asawa. Manong Nemi nagsalitang harod digiti duwa nga babae ti biyag ko. Manang, nasapo ni nga maulila digiti anak mo. Sunghang ka kamamatmatay. Idaw-dawat na kinapod Diyos ng paut pati biyag mo, Manang. Saan kagsangin na kasta Nena? Dumngig ka hindi. Dila mabaling itultuloy mong ipatig digiti anak ko. Kaya ti panang ipatig mo, itultuloy mo, ti panang ipatig mo, iti asawa. Amukot ni amin. Saan ka nga pudno kasinsin. Manang pakawanan na kami. Saan ka nga pakawanan kasta. Na ito din kasto ti mo pasama. Danda ni ako matay. Kaya ti pagyamanak, adda kasukat ko nga dagos nga mangitultuloy nga mangipatig kadikitan na ko. Saan nga may kawa dikitan na ko. Mapukaw dakman, ni madtakamit. So nga karik ako makanyak, Nena. Saan mo baybayan dikitan na ko, kenti asawa. Kat madantum bukot mong anak. Itultuloy mo kumalata ang mangipatig apod mo nga ina, dikitan na ko. Nagkari ni Nena manong Nemi kat kastaon iti sangit digiti anak ko, iti maamuandan ti kasasaad ti inada. Nga binilbilin ni Mercy ida nga no awanton itultuloy dati mangipatig kaya ni Nena nga isut may kadua nga mamid. Naging kadimtahingan manong Nemi nga talaga nga napukaw min nga namin pinsan ti asawa. Nagsangsangit kami tilaunay. Ngimawan ti maaramidan mi, tada ito talaga tinituding nga pagtungpalan ti amin. Awanin ni Mercy. Yung nakasaysayat unan niya po Diyos, daadadagos nga sukat na. Naisuda ito'y ni Nena. Hindi ba nagdakkel digiti anak ko manong Nemi intultuloy ni Nena tinang ipatag kadakwada.
Nagkalaysa kami met siyempre kalpasan tinasuro ko makatawan sipod pimusay ni Mercy. Nabang kami nagpa-check up, pina-check up, uy, so na apay nga dimot lang nga nagsikog, kita hambatan nga tumtumado. Kaya dito nga naduktalan, manong nemi, nga saan to nga maadlan ti anak. Kaya imbes, manong nemi, nga malidingitan ti asawak, ngam saan, gabot na naragsak, nga nangarakop ka niya. Nakimiimbagan talaga ni Hapod Diyosan niya, Daniel. Naikari nga jak pulos na aganak, tapos nalikastak din to og bali tirik na karig itiputot mo. Tapos nalikasta, kahit itutuloy ko, ti agbalik nga na pudno nga ina, pudno nga ina karig itanaktan. Kahit tungas pagarigan ta sa bali ko mga lalaki, ti agbalik nga asawak, oh, kahit sa anak nga aganak, baka takkel ko maa problema. So nga nakasayasay at di ampo Diyos kanya, kadata, Daniel. Manong naimi nagtutuloy nga rod, ti kinaragsak mi asang kapamilya, aging nga naggraduaren, dagiti talungan nakmi, dapayen bukod da nga trabaho. Saan nagmadpad din nagretiro, ketap nang rikastakat sa nga maburing ti asawak, nangipasday kag iti mini grocery na kitisut as-asikaswen na. Yor ore mi langin, nga kasawa dagiti anak mi, tapos ni kastakat adan tumatan, apu ko mi, nga iwanan mi. Dito nga rin, ti pagkasalitak, manong nemi, kat thank you, itiling mo nang ibasa, kat sapay ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsalmingan ti biyag, kadagiti padak, kadagdangag ka nagbuya, more power to your program. Ito agyaman nga pagaya mo, Daniel, iti Isabela. Daniel, thank you mat kadagiti nagbuya, kat ulitek, ore na no buyo da itong istorya, napipiyas sumad lang dinggan nyo, ken buyain nyo into no aldaw, 12:30 kang ganat alas 2, iti program at nga lagip tinapalabas, iti DCJC Action Radio. Thank you, kini Maricel Aguinaldo, ni Kaabalayan, narating gawiran, thank you Kaabalayan, Josephine Estango, ni Erlinda Panterosete, agramo mat na nagatumo pa nga nagbuyan, ni Erlinda Estabilio, ken ni Tina Paharit, Teresa Balmaceda, kani Manong Richard Balmaceda. Agkikita tayo tumadamdama ko na kumang I'm sorry. Nung programa kita nga dagos. Baka mabitin kami lang. Kaya naladawa kami nga nagrugi nga nag-record, iti lagip tira palabas. So nga, kaya kita tatulangin into no aldaw. Iti idi kalman laeng. Ayan. Thank you for watching.